scooters. Maen nhw'n dychryn rhywun wrth fynd heibio. Ddim yn neis ysdi. Mae'r bobl ifanc yma ar y scooters yma. Berig bywyd. Gani watcha! Gani watcha! Gani Iawn twins, burgers am ddim eich cynni. Bych chi fel fawr yma ffastio, cos mae wedi mynd yn dipyn. O iawn, burgers am ddim eich cynni. O iawn, cael o diwtyn. Cia. Burgers am ddim. Iawn twins, be burgers? O iawn lawr anam. Cia. Helo, Kai. Burgers am ddim yn lle cynni. O iawn, ei ddod yna on. Helo, mam. Dim brysur ar y funud. Josh, be ti'n neud i fyny fan'na? Be's mater? Ti di marw neu beth? Held y draed ni dating hwyr. Ddim chdi hefyd. Dych hwnna bitwch. Da chi'n hwyr beth bynnag, ogia? Siwch. Neud, beth mater na chi? Hei, spooky hoops di hei, bita fo. O ti wrth o fod ar arfer. Coco Pops, dych hwnna, ogia? O, Sugar Puffs. Na. Beth mater? Mae
Mae'n debyg mae dim ond pobl ifanc sy'n cael ei effeithio. Mae'r asiantaeth safonau bwyd wedi cadarnhau mae byrgers cigeidion wedi eu heidio i'r tarddiad. Hyd yma dyw'r asiantaeth ddim wedi dod o hyd i'r cyflenwyr. Cynni! Dwi'n dy pizza chdi, Cynni! Cynni! Cynni, dwi'n dy chdi! Cynni! Cynni! Cynni, come on! A diweddariad nawr ar yr haint zombiaeth yn Hernarfon. Mae'n ymddangos bod yr achoswyr wedi tarddu o stad sgubor goch. Bydd ni deall bod pobl Caernarfon bellach yn cael eu bwyta ar ffurf byrgers a chŵn poeth sydd wedi eu masg yn hyrchu. Mae'n ddigon bosib bod bydd rhai pobl yn cael eu camarwain i gredu mae cig